¿Cómo estamos, raza? Aquí en otro episodio de ¿Quién lo hace más barato? Estamos acá por la Castores. Vinimos a checar un mini split que está cayendo agua por la unidad de adentro. Porque instaló este mini split, no le puso nada de insulación a las líneas de cobre. Y ahora toda la agua o toda la condensación de las líneas se está escurriendo por las líneas y sale por abajo por el evaporador y se está mojando toda la pared. No siempre es bueno contratar al contratista más barato, raza, ya se los he dicho. Como pueden ver aquí, el agua cae por el techo, escurre por las líneas y moja toda la pared.